Кузе ила, шӱла таче марий драматургий? Национальный драматургийын йомын толмыж нерген таче моло родо-тукым калыкнат ойлат. Сандене самырык автор-влакым куштымаште Шкетан театр поснак азаплана. Тиде йодышым театр пелен чумыргышо усталык лабораторийыштат каҥашат. Тушто лӱмлӧ режиссёр, драматург, актёр-влак дене вашлиймаш-влак эртат. Пытартыш гана участник-влак театрын ончычсо тӱҥ режиссёржо да директоржо Сергей Ивановын ой-каҥашыжым колыштыныт. Тудын мутшо почеш кызыт Николай Арбан, Вера Бояринова, Миклай Рыбаков, Константин Коршунов да моло гай талантан, виян драматург-влак уке улыт. Но нуным кушташ кӱлеш. Сергей Иванович тудын пагытыште пашам кузе ыштыме дене палдарен. Тиде опытым кызытсе илышышкат пурташ темлен. Тыге ончыкыжым пьеса шочаш тӱҥалме жапыштак драматург, режиссёр, актёр-влак дене пырля каҥашен пашам ыштышаш. Эн сай пьесылан конкурсым увертарыме годымат возаш кумылан-влак дене пашам ыштыман. Тиде жанрын ойыртемже, законжо-влак дене палдарыман. Конкурслан вет айдемым, рвезым, ӱдырым умылтараш кӱлеш, мо нерген возаш, кузе возаш. Ара каҥашаш, угычын лудаш, угыч каҥашаш. Ара веле ик, кок, кум, вич гана, лу гана тӧрлаташ кӱлеш. Лев Николаевич Толстой воза Станиславлан серышым, тиде серыш кызытат уло МХАТын музейыштыже. Константин Сергеевич, по вашим замечаниям, я власть тьмы переделал 7 раз. Но если нужно, ставить будете, я еще раз переделаю. Лев Николаевич Толстой. А когда, значит, возгалим, да, айда, шындыза. Мом шындаше? Ведь артистлан сценыште материал кӱлеш, тудлан модаш кӱлеш, ойгым але куаным ончыкташ кӱлеш. Каласен кодыман, усталык лабораторийыш тӱҥ шотышто поэзий аланыште тыршыше-влак шинчымашым погаш коштыт, но нуно шкеныштым литературын тӱрлӧ жанрыштыже тергынешт. Икмынярынже драматургийыш ошкылымат ыштеныт, изирак произведений-влакым возеныт. Мый вот шуко уже лекций-влакым колыштынам, и мый шижам, драматургий тиде моткоч кугу тыгай платформа, кушто чыла палыман историйым, сылнымутым, йылмым, калыкым, йӱлам, тӱвырам, икманаш фольклорым, марий калыкын уло илыш корныжым. Почеламутым возымаш тиде икте, а драмым возаш тиде моткоч кугу паша. Ала илен толын, мыят тиде тошкалтышышке йолемым пыштем, ончалаш да ӱшанаш гына кодеш.